The vacancy rate kunduna watu uli about 45%. Iyo has been the major reason why zitungalizisi machitika komanso issue ya funding. Ndiye pakali panopa tinapanga lobe ndi ya president kuti ya kundunawo instead of zimapanga mambuyo mukuti ya 10% from last year's budget panga increase, let's look at a holistic approach unaya kuti tipange funding yoyenerera. Tifuna kuti ma inspections awawa ali pa 3. Pali high level inspection ya nduna, pali inspection ya regional commissioner, komanso chani a district. Koma ma district iko njinga za moto alibe zonongeka, koma region magamoto amene kulibe. Ku headquarters kumene ma director ambira pa chapusa wenda gamoto yao yaboma palibe, you know, there are all those kind of things. So basically it was an issue of human capital as well as funding issues. Having said that, one thing I can say is nani na kuti panga point ndikupanga swearing in kunzuzo nena kuti ukakhala nduna, one thing you must understand, anthu akunduna kwapeza kuja sikuti alibe nzeru ya ndinzeru ndikuthekera. Give them an environment whereby they can operate and advise you. I'm calling my solutions right now, okay? Whatever I'm mentioning about, since there was a so sometimes for a minister to tick, don't go to a minister with a no it all you done. Engage them, hear from them, then pick issues. I remember after the first meeting, your management, APS called me. You were able to pick the critical point and highlight them and channel the meeting towards the right direction, which means whatever I was summarizing came from them, and we're just implementing what the ideas they came up with. So instead of in terms of Jupiter Pasokorobanji, it's up to them because these are the ideas. Koma chimendinga pempe pompa notice pempe haboma kuti a MCTU a carry subvented organization. Tanzania, South Africa, Kosatu, Zimbabwe, MCTU version of theirs is government what? Subvented. Pakali panopa, they don't have operations, awareness. The awareness is, if you have inspections, come awareness in the Iwawa. But because of the resources, we need to come up with a law, the act, MCTU, Tipanga men say that government must give them what? Subvention, they should be functioning. And with that, continuity of this will be at a certain high level because it will be them, the workers, who will be championing their rights awareness. Zumwambi wana Kunkuyu. Ofusa mafuso sine no. Mwali anka mene mwasankira kuli anka nduna. Oma tipilinze kuti anthu ogwira ntchito munanena kuti kwina wakasi ntazinthu zamba koenda motere zimeza ulo munthu wakunyumba ndi matsatira ma comments okunyumba okondwera kuti the inspections are bearing fruit. And munthu amene yepoganiza kuti amalipira msonkho ndikumanena zokuti koma abambo anga manena kalena ake anamwalira dzaka zapitazo ena anapuwala dzaka zapitazo then kunena zokuti amene ajawa anamwalira nthawi imeneja chifukwa chakuti kunalibe funding kuyambira dzaka 10 zabe mabwera lero ndikukhulupirira kuti zimene zonse zimene tingakondwere kwambiri kumva koma tamva for tonight mafunso amene amafuna kupeka mafunso ena. Yes, please. You introduce yourself and pose your question, please. All right. Oli megizega zomwambe ifoja fotokozera kwano ine ndi Innocent kunchira kujogera ku Zodiac. Mafunso anga ndawire. Funso loyamba mu kufotokoza kwanu mwanena kuti makumana ndi ma situation omwe. Okay. Makumana ndi ma situation omwe anthu ena omwe ndogwira ntchito ochoka kunja, ma experts ochoka kunja akhala zaka zoposera 6 zomwe amenera kukhala. Mwina izi sichikupatsani chithunzithunzi cha kupezeka kwa katangale pakati pa ogwira ntchito mwina kunduna wano omwe akhala kuti akhakwalula bwanji zaka zochuluka zotero kuti azipezeka ochuluka mwina kwina ma experts 11 kwina oposeraso omwe amenena kukhalira amati ndi ma engineer koma si ma engineers si kuonetsa chizindikiro choti mwina katangale ku nduna wano. Funso lachiwiri ndilokhuza ndi of course apa simunafotokozeko koma anthu be akhala akufunsa koma sile mafunsidwa ndi issue ya ma intern ma government intern ali ku nduna wanu wa labor. Anthu amene wakhala almost zaka 4 akulandira 80,000 khani imeneyi mukuyunika motani?
titenge you want to take that one Yeah, first? you see, in 2021, the President Chakwera gave a directive that the Ministry of Labor and the Ministry of Immigration must work together. Kulina kuti ma work permits aziyambira kupangidwa apply ku Ministry of Labor. Tibwere zakale za 1994 nthayaka muzu. And this is a practice in the whole SADC region. Kuti work permit umamba upanga apply kutiko ku Ministry of Labor. Once the Ministry of Labor has approved the work permit, you go to Ministry of Homeland Security, to Immigration, to apply for residence permit. So at the moment, the way the law is, it's difficult for us to enforce the 6-year mandate expertise is on the Ministry of Immigration side. So we are working together with our friends from Homeland Security. Good directive ya bwana imene ina 2021 ina kuti the work permit aspect ichoke kujani ku Ministry of Immigration ibwe kutiko ku Ministry of Labor, simply because we have got our labor management information system. We know who to contact about certain skills. You come to labor, I need someone with these skills. We'll be able to assist you. Let's go to ICAM or Malawi board. There are these skills that are required. Unless otherwise, then they go journey outside. So we are working towards that. It could not currently mandate. It's within. It's a bit.